Сэргэх среда күн эһигин уруйдуу көрсүбүт күндү көрөөччүлэрбит. Эфиргэ Эйгэ Доруобуйаҕын ыллахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһи кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Сүрэх-тымыр ыарыыларыттан харыстанарбыт туһугар биһиэхэ кардиолог, нефролог быраастар сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Үлэ киһитэ үрдүк аат. Түөрдөн тохсус сылын доруобуйа харыстабылыгар үлэлии сылдьар Өлүөхүмэ улууһун Кээччи нэһилиэгин биэлсэрин Татьяна Афанасьеваны кытары кэпсэтиэхпит, быһа холбонуу баар буолуоҕа. Истибэт уонна мөлтөхтүк истэр оҕолорго көмө, ханнык ньымалар, дьарыктар баалларын туһунан билиэхпит. Дьыл сылаас кэмигэр уоттан, баһаартан ордук сэрэхтээх буолуохха, биһиэхэ комбустиолог быраас, травматолог, ортопед быраас сүбэлиэхтэрэ. Уонна бу ордук сааскы кэмҥэ элбиир лор ыарыыларга көмө, сэрэтии эмиэ баар буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, студиям нөмерин санатабын 8 914 279 22 62 өрүү болорун курдук эһиги долгутар ыйытыыларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Биһи төһө кыалларынан хоруйдуохпут. Онон чаасын ордук кэмистэ биһигинин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ааспыт сыл күһүнүгэр Национальнай медицина киинигэр диагностикаҕа уонна эмтээһиҥҥэ туттуллар тиһэх оборудованиелардаах саҥа неврология уонна нейрогенетика отделениета арыллыбыта. Отделение сэбиэдиссэйэ Российскай Федерация төлөөх бырааһа Людмила Оконешникова. Доруобуйа харыстабылын министрэ Лена Афанасьева бу бөлөх ыарыыларга отделениеҕа үрдүк таһымнаах чинчийии уонна хас биирдии пациеҥҥа тус персонализированнай эмтээһин киириэхтээҕин туһунан эппитэ. Онтон Национальнай медицина киинин гендиректора Станислав Жарков неврология ыарыыларын кыһалҕатыгар Сахабыт сирин үгүс олохтоохторо бу отделение көмөтүттэн улахан туһаны ылыахтара диэн эппиттэрэ. Онон бүгүн биһиги бу ыарыылартан биирин таарыйаммыт инсульту сэрэтии туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ сэһэргии кэллэ Елена Петровна Черепанова. Национальнай медицина киинин профилактика отделениетын невролог бырааһа болар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ кэпсэтибитэ кириэххэ, отон бары билэрбит курдук хомойуох иһин бу сүрэх-тымыр ыарыылара элбэхтэр диэн суруйаллар. Инсульт көрдөрүүтэ бимэ баар. Онтон кини сибикилэрэ хайдах буоллар онтон саҕалык. Инсульт биһиэхэ икки араастаах. Биир арааһыгар тымыр бүөлүнэн бляшка үөскээн киһи мэйиитигэр хаан киирбэккэ ишемическэй инсульт буолар. Иккис инсульт буоллаҕына наоборот тымыр аһары кэҥээн хаалан ол кэҥээбитэ үрдүк давлениелаах дьон генигэр үксүн хайа баран геморрагическай олота хаан тэстиилээх улахан инсульт буолар. Инсульт бастакы сибикитэ аан бастаан киһиэхэ илиитэ илэ уҥа өттүтэ, илэ хаҥас өттүтэ атаҕа эмиэ үлэлээбэт буолан хаалар. Уонна саҥараары гыннахтарына кыайан саҥарбат, кыайан тылларын хатаан эппэт уонна умнан кээһэллэр. Дэ үксэ давлениелара наһаа үрдүүр. Үксүн инсультуур дьоннор биһиэхэ то сахарнай диабеттаах дьоннор, давлениелаах дьоннор или хороҕор давлениелара наоборот намыһах буолуон эмиэ сөп. Үксүн алта уоннартан кэннэ, сэттэ уоннартан кэннэ инсультуур буоллахтарына бу билигин кэнники бириэмэҕэ инсульт эдэримсийдэ диэхпин сөп. Хүүрбэриттэн тахха хүүрбэ биэстиин хаастаах дьоннор ыалдьан киирэллэр. Биһиэхэ була национальнай медицина киинигэр отделение ОНМК диэҥҥэ заведующайбыт Герасимова Анна Васильевна төрдүн койкалаах инсультнай отделение ыарыһах бөһө Аан бастаан кэллэхтэринэ буллаҕына биһи ымырты оҥоробут, кыты оҥоробут, УЗИ сонных артерий, УЗИ нижних конечностей, УЗИ сосудов головы оҥороммут, отто инсультаабыт киһиэхэ бастакы көмөнү оҥорон тустаах отделениеҕа киирэн харазу эмтэнэр. Аан бастакы то мин ыарыһахтарга хүбэлиэм этэ скорыйын ырыахтаахтар. Бэйэлэрэ маннык давлениеларын иин кэмнээбэккэ гынан бараннар, оннук давлениетын иин билбэккэ туран, холобура эми биэрэ турар эмиэ кутталлаах. Давлениетын кэмнээн баран иһэр эрэ мин, онно ол иһэр эмтэригэр холобура кыайан ыйыстыбаккалар инсультка иҥин били чачайыахтарын иин сөп. Ол иһин бастыы көмөһүн биир скорайга эриллиэхтээх. Скорай былаана биһиэхэ ол сосудистай кииҥҥэ аҕалар. Медцентрга холобура биһиэхэ отделениеҕа киирэр күннэрбит баскыһыанньа, понедельник, среда, пятница. Уонна эти ырбыт ваага эмиэ оннук же үс күҥҥэ приемнай күннэрдээхтэр. Онно ыарыһаҕа скорайынан тута аҕала охсон, аллараа кыты оҥоро охсоллор. Ол кыты оҥордохторуна буолла инсульт, инсульпут буолла ол тымыр быстыылаах инсульту, тымыр бүөлэнүүлээх инсульту буолара көстөр. Уонна ыарыһахха тута тута көмөнү оҥоробут. Иккиэн үлэ отон республикатааҕы кистэмэлэ балаһан кытта тэҥҥэ үлэлиир буолла дии тэбис тэҥ. Тэбис тэҥҥэ РБ дваны кытта тэҥҥэ. РБ один ута медцентр гиэнэ биһи күммүт элбэх, биһиэхэ түөрт күн. Онто те эн санааҕар бу тоҕо элбэҕий көрдөрүүтэ? Мин санаабар кэнники бириэмэҕэ то дьон давлениетын көрүммэт диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Хамсаныыта суох баҕайытык били урукку былыргы сахалар от охсо сылдьар буоллахтарына биһиэттэрэ биһини барыта компьютер иннигэр олороллор сыалаах арыылаах аһаһыыллар уонна туох давлениеларын көрүммэттэриттэн диибин. Үксэ профилактиканы иһин биир терапия быраастар оҥоруохтаахтар давлениены көрүнэргэ давлениены харыстанарга ол ону көрүнүөххэ наада. Уонна кэнники наар туустаах те фастфуд, туустаах аһылыктар, чипсы эҥин наһаа элбээтэ диибин. Онно уопсайынан оннук сыыһа аһыы дьон давлениелаах дьоннор давлениеларын билбэттэр. Уонна оннук билбэккэлэр холобура кофе иһэн кээһэн баранна давлениелара таххан хаалар. Ону диспансеризация диэн баар дии поликлиникаларга аха биһи профилактика отделение бэйэбит отделениебытыгар холобура оннук диспансеризация курдук кэлбит дьоммутун барытын көрөбүт уонна кээмэйдээн давлениеларын көрөн холестериннарын сахардарын уровеннарын көрүнэн тустаах сиргэ эмиэ обследование ыытан иһэбит оннук ол иһин хас биирдии киһи барытын үчүгэй көрүнүөхтээх бырааска сылдьарын умнуохтаах. Отон диагноз турбутун кэнниттэн холобура да хайдах ыарахтара хайдах эмтииллэри халгыы уонаттан бу көрөөччүлэргэ бу маннык түгэҥҥэ эмиэ сүбэлэргитин биэриитигит. Аха. Инсульт холобура аан бастаан киирдэхэ стандарт эмтэнээһини хүрбэ биир хонук. Аха. Онтон булаана уопсай состояниетыттан көрөн киһини туруоран, киһини хаамтаран кэнники реабилитационное отделение диэн баар. Ол реабилитационное отделениеҕа тустаах зарядка зарядканан, хамсаныынан маннык ыарахтарбытын дальше эмтиибит. Елена Петровна, эн быраас династията династиятын представителэ буоларгын билэбит. Тоҕо чуолаан бу невролог идэтин талбыккын баһылыста биһиэхэ Мин аан бастаан үлэбин Уус Алдаҥҥа хаалаабытым. Аан бастаан идэм педиатр этэ. Ону ам үлэлии сырыттахпына туох бастакы дьуһуурустубаҕа эпилепсияла оҕо киирбитэ. Ону бу тоҕо оҕо бу оҕо таттарда диэн наһаа хадара чугас ылыммытым. Оннук гына сырыттахпына невролог быраас Находкин Илья Ильич невролог бырааһа холбуйбаккын дуо диэн биир ыйга арай холбукка биэрдэ. Ону приемҥа тиийэн бараммын эмиэ бастакы же күммэр инсульт диэҥҥэ вызовка бардым. Баатаҕайга ыарахан баайдык 35 саастаах киһи ыалдьыбыт этэ. Онно ол көмөнү оҥорон интэриэһиргээн баран хадер ыарахха көмөлөспүт киһи бу ыарахан баҕайы ыарыы эбит диэммин неврология өттүн таларга санаммытым. Онно өссө ийэм эмиэ медик Амосова Людмила Анна Уус Алдаҥҥа эмиэ уһуннук үлэлээбитэ. Билин пенсия таххан олорор. Та кини эмиэ наар сүбэлиир-амалыыр этэ диэххэ. Сөп. Онтон ити инсульт кэннэ ити чөлгө түһүгүт реабилитация роло улахан диэтин дии. Онтон маннык дьиэҕэ холобура ити хайдах дьарыктаналларын эмиэ сүбэлиэҥ этэй? Дьиэҕэ то инсультаабыт киһи барыта темпата атын-атын сөп. Кимиэхэ эрэ холобура ол геморрагическай инсультаабыт буоллаҕына, ол киһи холобура дьиэ иһиттэн дьиэ иһигэр ходунуогунан да сылдьара даҕаны үчүгэй буолар сөп. Только үксүлэригэр син биир аан бастаан этэрим хаамыы уонна дыхательное движение, дыхательная гимнастика диэммин этиэм этэ. Уонна олорон хаалбакка хаамыахха наада. Кыра-кыралаан холобура ол киһи хатаан кыайан таххыбат буоллаҕына, беговой дорожка лаах буоллаҕына, кини онно кыратык бытааннык хаамыан сөп. Ол оннук кыаллыбат буоллаҕына, велотренажер диэн баар, ону кыра-кыралаан эмиэ саҕалыан сөп. Ол киһи бэйэтэ индивидуальный. Бэйэтэ күүскэ эмискэ маннык зарядканы оҥорон киирэн бардаҕына эмиэ табыллыбат. Ол иһин барыта хэрэнэн оҥоруллуохтаах. Онтон ити эми иһиигэ? Эми иһиигэ ото инсультаабыт киһи хайаан даҕаны курс лечения барыахтаах диибин. Холобура, урук то билиҥҥи стандартынан иһин биир биһиэхэ туох диэн стационарга эбэтэр буоллаан дневной стационар курдукка аһылгы китэ наотропнай эмтэри, сосудистай эмтэри, витаминнэри, давление түһэрэр эмтэри обязательно уколланыахтаахтар. Ол буоллаҕына ханнык баар поликлиникаҕа баар дневной стационар диэн, ону кинилэр курстарын ылаллар. Ол быыһыгар ардыгар уколларын эмиэ ылыахтарын сөп. Ол иһин невролог бырааска, терапевт бырааска обязательно приемҥа кэлиэхтээхтэр. Сөп. Елена Петровна бүгүн кэлэн дьөсөбүлээбиккэр, ол шөйдү кэпсээбиккэр махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Махтал. Бары билэрбит курдук, муус устар 28 күнүгэр республикабыт Ил Дархана үлэ киһитэ бириэмэтин Саха сирин 50 чулуу үлэһит дьонугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыта. Лауреаттар медицина, социальнай уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин, онтон да атын күннэтэ дьон дойдубут туһугар туһалаах идэлээх дьон буолаллар. Үлэ дьонугар өрүү бочуот, республикабыт дойдубут сайдыытыгар туруктаах буоларыгар биир бастакы төһүү күүс буолаллар диэн эҕэрдэ тылын эппитэ. Бириэмийэ сыллата бастыҥ үлэлээх дьону ыам ыйын маҥнайгы күнүн иннинэ чиэстиир буолуохтара. Онон бүгүн биһиги не кытары сибээскэ тахсар Өлүөхүмэ улууһун Кээччи сэлиэнньэтин биэлсэрэ 49 сылын доруобуйа харыстабылыгар үлэлиир үрүҥ халааттаах аанньал Татьяна Петровна Афанасьева. Үтүө күннэн! Здравствуйте, Татьяна Петровна. Как нас слышно? Повторите, пожалуйста. Слышно нас хорошо? А вот сейчас слышно хорошо. Ага. ага. Татьяна Петровна, поздравляем вас еще раз вот с получением высокой награды «Человек труда». 49-й год вы посвящаете себя любимой профессии. Так ведь? Да, угу. так. Угу. Подумать только, почти полвека, 49 лет. Татьяна Петровна, расскажите нам, пожалуйста, как вы пришли, выбрали свою профессию, как пришли к медицине? Ну, к профессии я пришла совершенно случайно, честно сказать. Я вообще-то мечтала быть строителем. Ага, да. И вот так просто за компанию с девочками пошла сдавать, и все надеялась, что не сдам математику, потому что я в математике слабая была. И как назло, видимо, провидение, Бог указал, сдала на четверку. Вот. Так, в те годы мы математику сдавали, когда поступали в медицинское училище. Вот. Ну, а литература, там, русский и так далее, это, конечно, был мой конек, сдала на пять, и все, вот, фельдшер я. Ну, когда стала учиться, я, конечно, ни разу и работать в дальнейшем, я никогда не пожалела, что я стала медиком. Да. И вот после училища, учили нас, конечно, очень строго Алданское медицинское училище. Директором была Гладилова Валентина Ивановна, очень строгая. Я очень, это преподаватели, до сих пор вспоминаю, благодарна им за вот такую вот точку отсчета. Татьяна Петровна, ну... вот за эти годы какое вот большое количество людей получили вашу профессиональную помощь? Сколько, скольких людей вы вылечили, поставили на ноги? Ну, вы знаете, это очень много, очень много. Угу. Я не могу даже точно сказать, сколько, какое количество. Конечно. Да. Угу. Это подсчету даже не подлежит. А какое ну, самое запоминающееся событие было в вашей трудовой деятельности? Ну, ну, каждый день как на подвиг. Угу. Да, каждый день какие-то проблемы, какие-то новые болезни. Все это нужно думать, мыслить, консультироваться, советоваться. Я очень благодарна всем нашим врачам, которые не только это моя заслуга. Я когда начинала работать в Усть-Алданском районе, нас отправили туда 15, 15 этих фельдшеров, угу. ну и все убежали. Осталось нас двое. И в то время работал Никифоров Гаврил Гаврилевич. Вот, они очень, как молодого специалиста, поддерживали. И такой вот курьезный случай, он, я начинала с Сотинского, Сотинской участковой больницы, и он, ну, приезжали, так, в те времена здание все старенькое было, и вот как мы молодые, энергичные, все ремонтировали, красили, белили, ему это понравилось, и он меня все вот так вот потом отправлял дальше и дальше ремонтировать эти медпункты, по пути больных лечить. Ага. А потом уже, когда я это, уезжала, он очень сожалел, и смеялся, что еще не все отремонтировано в Усть-Алданском районе. Ага. То есть самые вот. стойкие остались? Да, конечно, самые стойкие остались. Mm. В те годы очень трудно было работать, и света не было. Mm. Э, ага, телефон а один на всю в селе деревню. Кетче фельдшерский пункт же есть, да? А? В селе Кетче фельдшерский пункт работает. Да. Угу, ага. угу. Про работу, вот про коллег немного расскажите тоже. Да, конечно. Вот э, я очень благодарна всем своим э, врачам, с которыми начинала работать. Э, здесь вот в Алекминском районе это главный врач принимала Иванова Раиза, Иванова, ой, забыла как. Так, Наталья Ничего страшного. Лариса ага. Александровна, Наталья Афанасьевна долго работали Габышевой, при ней очень это, Алекминская больница это, процветала. Вот, врачи, глав, эти, педиатр Горошкова Татьяна Алексеевна, Любовь Анато... Автономовна Певсаева, mm. вот, Ну, Седых можно, наверное... Любовь Георгиевна, угу. Mm. терапевты Иванова Александра Павловна, и Мунькин Виктор Анатольевич, Пшеничников Андрей Николаевич, вот это вот врачи, которые, благодаря им, конечно, я вот так это, стала таким человеком, потому что они всегда поддерживали, всегда учили, ругали, строили, если что-то не так. Ага. Вот Наталья Афанасьевна, она очень строгая была врач, но она была такая вот и Татьяна поругает, Петровна, и пожалеет. Ага, угу. Спасибо вам огромное вот за ваш труд, за ваше большое угу. сердце. Вы являетесь для нас примером, для всех нас. Угу. Удачи. А всех жителей республики еще раз сердечное поздравление вам. Ага. До свидания, до связи. Ага. Удачи. Хорошо, спасибо. Угу. И кто меня слышит, все мои однокурсники. Эйгэ доруобуйа биэриитэ салҕанар. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин быйыл 5 сылын туолла. Киин исписэлиистэрэ күннэтэ олус улахан суолталаах кырачааннары социализация хайысхатынан үлэни күүскэ ыыталлар. Республика бары муннуктарыттан төрөппүттэр махталлара улахан. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Күннэй Николаевна Климова, оҕону чөлүгэр түһэрэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин дефектолог учуутала, уонна Николай Прокопьевич Никитин чөлүгэр түһэрэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин логопед учуутала. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Күннэй Николаевна, дьэ бу кииҥҥэ доруобуйаларыгар араас хааччахтаах оҕолор биллэн турар кэлэннэр эмтэнэллэр, кинилэргэ көмө оҥороҕут. Онтон олор истэригэр бу мөлтөхтүк истэр оҕолорго эмиэ көмө оҥоһуллар дии. Бу туһунан кэпсээтэххитинэ. Ханнык ханнык кыһалҕалаах оҕолор кэлэллэрий? Биһиги кииммитигэр мөлтөхтүк истэр онно истибэт оҕо кэллэҕинэ, биһи бастатан туран диагностика ыытабыт. Ол диагностика оҕо анамнеһы хомуллар, ол эбэтэр кини хаһан истибэт буолбута, эбэтэр ханнык причинанан истибэт буолбутун туһунан туоһулуур даанайдары хомуйабыт. Диагностика кэнниттэн биһиги бастаан дьарыктанан саҕалыыбыт. Ол дьарыкпыт оҕо толкуйдуур ситимин сайыннарар, бу дорҕооннору, тыастаах оонньуулары иһитинэрэбит. Онно сүрүн биһиги методпыт диэн вербатон буолар. Вербатон бу киһи саҥарар дорҕооно, таһынааҕы бу тулалыыр эйгэбит тыаһын, ууһун эт-хаан-сиин өттүнэн дириҥник тириэрдэр аппарат буолар. Сөп. Бу турар дии. Ити турар. Туттан көрдөрүөххэ. Олата бу хас биирдии кииҥҥэ кэлбит оҕо бу маннык аппарат нөҥүө отон чинчиллэр буллаа дии. Хас биирдии кэлбит оҕо буолбата, истибэт оҕо хэп. Истибэт. Истибэт, истэр аппараттаах, кохлеарнай аппараттаах оҕолор маннык вербатон через биһиэхэ эмтэнэллэр хэп. Бу вербатон диэн аппарат кини түөрт фазалаах. Оҕо кэлэр биһиэхэ аудиограммата тустаах специалистэртэн илдьэ кэлэр. Ону көрөммүт, биһи настройкаламмыт, кини остаточный слух диэнигэр үлэлээммит манна бу аппарат үлэлиибит. Бу аппарат маннык биир эрэ оҕотох буота, биһиэхэ кииммитигэр хас да көрүҥэ баар. Ол көрүҥҥэ бэйэбит таламмыт дьэ оҕоттон көрөммүт, ыйдараммыт, хаҕылыыбыт үлэбитин. Бу аппараты биһинэ хас да частардаах, ол эбэтэр биһиги билигин бастакы фазаттан үлэтин көрдөрүөхпүт да, Николай? Вибротактильнай фаза диэн бастаан. Онно оҕо оҕону биһиги эт-хаан өттүнэн истэргэ үөрэтиэхтээхпит сөп. Бу вибротактильнай доска буллаҕына олус күүстээх вибрация таһарар сөп. Ол вибрация өҥө бу этин сиинин өттүнэн. бу туохтар кэлэллэр, тыастар, хамнаныылар кэлэллэр сөп. Ону манна оҕону кытта үөрэтэбит. Холобура, биһиги бастаан кэлбит оҕоҕо бу маннык массыынаны ууран бип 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 диэн хамнатабыт сөп. Бу көрөргө курдук киһи хараҕынан да көрдөҕүнэ хамныыр дии. Бип диэн бу хамныыр улахан күүстээх тыас таһаарар сөп. Ол эбэтэр бу дорхооннору кини этинэн-сиининэн иҥэрэр. Ону биһиэхэ көмөлөһөр вербатон. У диэн бу эмиэ хамнатан оҕо хараҕынан көрөр уонна этинэн ылынан саҥарар, саҥаран киэн барар. Иккис фазаҕа биһиги уже туһанабыт АВК диэни, АВК-ны уонна пиктограмманан обычный аппараттаах, истэр аппараттаах оҕолорго маннык наушник кэтэрдэн үлэлиибит. Онтон кохлеарный импланнаах оҕолорго кэннигэр наушник туруорабыт. Колонка туруорабыт. Оннук үлэлиибит. Сөп. Онтон холобура бу манна кииҥҥэ кэлэн эмтэнэн бардылар. Онтон дьиэлэригэр тиийэн хайдах дьарыктаналларын сүбэлиигитий? Бу биһиги дьарыкпыт бастаан оҕо толкуйдуур ситимин сайыннарар буолуохтаах. Ол аата оҕо бастаан улахан киһи кэнниттэн хатылыы үөрэниэхтээх. Холобура маннык кубигы кубигы хомуйаллар башня кубиктартан башня туталлар сөп. Бу оҥорор кэмигэр ийэ киһи оҕотун кууһа олорор буолуохтаах. Ол аата ийэтин бу хаҥарар дорхоонун этинэн-хаанынан билэрин курдук гына сөп. Ол кэннэ оҥорон баран бу маннык араас туох оонньуурдарынан маннык түһэрэн, охторон, аралдьытан, оҕону аралдьытан бастакы дорҕооннорун таһарабыт сөп. Ол кэнниттэн оҕо үтүктэр үөрэммитин кэнниттэн бу тыастаах оонньуурдары киллэрэбит. Маннык тыаһатар ийэ киһи оҕо хатылыахтаах. Онтон бу истэрин билэр курдук гына оҕо кэннигэр ийэ кэннитинэн олорор. Онно оҕо ийэтэ саҥарбытын кэнниттэн маннык сорудах бэриллэр. Ийэ киһи тыаһатар. Ол тыаһатарын кэннэ тыас истэн баран оҕо бу фишканы стаканыгар уган кэбиһиэхтээх маннык. Ити хордоҕо толорор буолбутун кэнниттэн уже көрбөт эрдэҕинэ оҥоттороллор. Эмиэ оннук ийэ оҕо кэннигэр олорор, тыаһатар, оҕо иһиттэҕинэ маннык ылан уган кэбиһэр. Ол аата кини биһиэхэ туох биэрэр? Туох этэй? Контакт биэрэр. Иһиттим, эппиэт биэрэр. Оннук курдук бу тыастаах оонньуурдары кытта оонньоон баран кэнники бу кыыллар хаҥаларыгар киирэбит. Ханнык кыыр хайдах хаҥарарыгар. Сөп, баһаалыста түннүккэ миэстэбитигэр. Онтон ити оҕо үчүгэйдик истибэтэ эбэтэр букатын истибэтэ хас ыйыттан биллэн барарый уонна онно ханнык түгэннэргэ болҕомто ууруохтаахтарый төрөппүттэр? Онтон ити оҕо истибэт буолуута диэн истибэт буолуу маннык төрүөҕүттэн истибэт баар хэп уонна кэнники истэрин үтэрбит буолуон сөп. Хэп ону били бастаан төрүөҕүттэн истибэт оҕону төрүүр диэҕэ аудиоскрининг диэн аһардаллар дии. Онно билиэхтэрин сөп хэп. Онтон хойут истибит истэрин сүтэрбит оҕону уже били төрөппүттэрэ көрөннөр. Кэтээн көрөхтөрүн. Кэтээн көрөннөр уже били оҕоҕун хин биир көрөн билэҕин булаа дии. Хайдах буолуохтааҕын тугун онно быһаараннар тустаах специалистка уже дьэннэр диагноз уже туруттараллар. Ото күн бүгүн маннык кыһалҕалаах төһө элбэх оҕо чуокку турарый, эмтэниигэ кэлэллэрий эһиэхэ? Ото билигин республикаҕа биһиэхэ ити истэр аппараттаах даҕаны кохлеарнай да импланнаах оҕолор эрэ буолбакка улахан да дьоннор элбэхтэр. Биһиэхэ кэлэллэр, олох кэлбэттэр буотах. Олох кыракый бар муннуктарыттан бар муннуктарыттан балтарааларыттан саҕалаан 18 саастарыгар дылы иһин биир биһиэхэ кэлэннэр эмтэнэн бараллар. Сөп. Онто те кохлеарный имплант туһунан бу сиһилии хоҕусырдаттахха маннык аппараттаах оҕолор дии эттиҥ дии элбэхтэр диэн да сүрүн кыһалҕалара туох буолар маннык аппараттаах оҕолорго? Ото сүрүн кыһалҕалара диэн кохлеарный имплант диэн адаптацияларыгар оперированна операция оҥоһуллан киирэр булаа ди боростуой аппарат буолар биһи саҥабытын эрэ улаатыннарар булаа ди ону ити электрод угаллар хэп иһигэр онно магниттыыллар онно үөрэнэрэ хаамай ыарахан дии саныыбын мин адаптациятын ааһара ол электронный истэр буолар курдук буолла дии ол онтуйа хаамай ыарахан дии саныыбын ону кыччаабыта икки сыл тухары дьарыктанан дьарыктанан настройкаланан ол речевой процессорын настройкалыгын сыл аҥаара буола буола ол хаамай ыарахан кэмэ ол быһалаах механык бар. Ол таттан төрөппүттэн тулуур ирдэнэр буоллаа дии. Төрөппүттэн тулуур, оҕону кытта дьарык, дьарык наада. Дьарыктаргыттан хаамай сүрүнэ эһээн аатар тугуй бу учуутал буолар буоллаххытти. Бу ийэ киһи бастатан туран дьиэтигэр оҕотун кытта хаҥарарыгар куолаһа доргуччу онно чолкай буолуохтаах. Онно бас, били кылгас сүһүөхтэн туран тыллары хаҥарыахтаах уонна бу тулалыыр эйгэтин тыастаах-уустаах предметтэри кытта дэлби алтыһан үөрэтиэхтээх. Ол эбэтэр холобура дьиэҕэ баар ити стиральный массыына да буоллун, холодильник да буоллун, бу тыастаах-уустаах фен да буоллун, ол тыас көмөтүнэн бастакы дорҕооннорун таһаарарыгар көмөлөһүөхтээх ийэ киһи. Уонна бу толкуйдуур ситимин үлэлэтиэхтээх, ол эбэтэр мышлениетын оҕо иһин биир маннык сайдарын кэрчигинэн барар, онтукатынан онтукатын хайынарын дьарыктанар. Ото баһиги киҥҥитер килэхтерин иннинээҕи түһүмэххэ ханнык бырааска бастаан тиийиэхтээхтэри маннык калахалаах дьон. Ото истибэт оҕолордоох дьон бастаан сурдолог бырааска бараллар былаадьы биллэн турар. Сурдологка бараллар, аудиограмма оҥотторуллар. Уонна истибэт буолуу эмиэ истиэпиннэрдээх. Бэйэтэ Ол истиэпинин быһаттарыахтарын наада. Уонна ол аудиограммаларын туппуттарынан биһиэхэ кэлэллэр. Реабилитациялана. Ону биһи ол көрөммүт хас остаточный слух диэн бар биир. Ону олох оҕо дьүлэй буолбат. Хин биир остаточный слух диэн биир баар буолар. Ол ону көрөммүт ол онно ол остаточный слугар олоҕураммыт үлэлиибит оттон үлэбитин хааллыбыт. Ону биһи киимитер дефектолог эрэ дьарыктаммакка бу фонетическая ритмика, музыкальная стимуляция специалистара эмиэ дьарыктаналлар. Бары холбоон, илбээн, боҕону кытта дьарыктанан чөлүгэр түһэрэбит. Төһө кэм төһө кэм устата аһаталлар диэтигдий? Кинилэр Хүрбе биир күн. Хүрбе биир күн. Билигин хүрбе биир күн буолан турар. Биир кэлии хүрбе биир күн. Вот эти фонетическай дьарыктар диэтигитчи, итини холора дьиэҕэ хайдар маннык киһи бэйэтэ киллэриэн сөп дуу? Аха, киллэриэн сөп. Холобура ити эппитим курдук тыас-уус көмөтүнэн оҕо ийэтин били тугунан этинэн-хаанынан бу кылгас хоһооннору эбэтэр оҕону кытта олорон ыллаан этинэн-сиининэн билиэхтээх бу куолас диэн баар диэн хэп операцияҕа бараары сылдьар буоллахтарына киниэхэ бу улахан көмө буолар оҕо киһиэхэ истибэт оҕоҕо. Ол иһин оҕону кытта кэпсэтэн, дэлби аһаҕас дорҕооннортон саҕалаан, тыаһы-ууһу үтүктэн, инник хаҥардаран хаалыахтарын сөп бэлэмнэнэн. Очо ити сүрүн быраабыла диэххэ дуу, ити тактильнай ситим диэтигитчи. Оҕо олото бу тыаһы истэрин гына кинини кытары бу этин синин эмиэ дьарыктыахха наада да? Эт-син через дьарыктанабыт. Бу эппит симмит барыта истэр диэн түмүктээх үлэтэ диэн буолар. Онтон оҕону интэриэһиргитэр гына биллэн турартан творческай сыһыан баар буолуохтаах буолуо дии. Оҕону кытта хаһан баҕар биһи оонньуубут. Оҕо киһи наар оонньуурун сөбүлүүр, оҕо оонньуур кэмигэр дьарыга онно бу билэрэ түргэнник киирэр, тиийимтиэ буолар оонньуу нөҥүө. Ону буллаҕына оҕо олох сүүрэ сылдьар, олох аралдьыйар буллаҕына эһиги ити мыльный пузырь курдук диэн аралдьытар оонньуурдары ылыаххытын сөп, эбэтэр умайар, тыаһыыр, ону көрдөрө-көрдөрөҕүт бу дьарыккытын, уопсай дьарыккытын ыытаҕыт, ыыталлар. Аха. Онтон бу маннык ити чөлүгэр түһэрии дьарыктар кэнниттэн, эмтэнии кэнниттэн истэллэрэ бу биллэ тупсубут, истэллэрэ төннүбүт, оҕолор көрдөрүүлэрэ хайдаҕай? Ото көрдөрүүлэрэ иһин биир үчүгэй буолар хөп. Төрөппүттэр да этэллэр. Истэр отон тубуста диэн, аһаҥата элбээтэ диэн, словарный запас элбиир. Усидчивай олорон тулуйан, тэһийэн дьарыктанар буолаллар. Хим биир кыракый даҕаны хайдыы баар буолар. Хайаан да баар. Хайаан даҕаны баар буолар. Оччону да ситимнээхтик, биллэн турар, специалистары кытары көмөлөөн, дьиэҕэ эмиэ дьарыктанан эбии буолуо дии. Дьиэттэн дьарыктаныы ынырык тутулуктаах. Төрөппүт оҕотун кытта дьарыктанар буоллаҕына, били специалист задание биэрбитин оҥорор буоллаҕына, өссө били эмтэнэрэ, чөлүгэр түһүүтэ өссө түргээтиир, өссө туһалаах буолар. Күннэй Николаевна, оны бу аадырыһы олус элбэх көрөөччүбүт ыйытар диэн миэхэттилэр. Баһалыста бу кииҥҥит аадырыһын, төлөпүөннэргит нөмерин, хайдах айаннаан тиийэллэрин, баһалыста сиһилии оҕус кэпсээҥ эрэ. Бу биһиги кииммит Свердловское шоссе 10 километрыгар бар. Эбэтэр эһиги 2ГИС приложениета баар, онно киирэн көрүөхпүтүн сөп, бу биһиги контактный нүөмэрдэрбитин. Сөп. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр бу ыраах улуустар олохтоохторугар эмиэ кинилэргэ болҕомто ууран өссө ханнык туох туох элбэх ыйытылаах булааччылар кинилэр ону баһаалыста эмиэ тоһоҕолоон сүбэлиэххэйиҥ. Хас биирдии төрөппүт кыһалҕалаах кэлэр бу оҕом саҥарбакка сылдьар диэн. Ол саҥарар саҥарарга көмөлөһөбүт бу бастатан туран оонньуу нөҥүө диэн эттим дии. Ол иһин буллаана оҕо төрөппүт киһи бу специалистарга көмөлөһөн дьиэтигэр дьарыктанан бу тэбис тэҥэ боппуруостары ыйытан тугу гынабыный диэн оҕотун дьарыктыыр, оҕотун сайдыытыгар кыһамньылаах буолуон наада. Көрөөччүбүт ыйытар үтүө күннэн хайдах кинилэргэ тиийэбиттин ыйыппыттар, инньэ хоруйдаатыбыт. Биир саастаах оҕоҕо аҥаар кулгааҕа истибэт буоллаҕына, туох ханнык сүбэлэри биэриэ этигитий диэн. Үтүө күннэн атын биир саастаах оҕо аҥаар кулгаах истибэт диэбит. Аҥаар кулгаах истибэт диэбиттэрэ. Аҥаар кулгаах истибэт, ону аҥаар кулгааҕа истэр буоллаҕа дии кини. Аҥаар истибэт. Оннук оҕолор эмиэ кэлэллэр. Ону эмиэ били тустаах специалистка баран бастаан быһаттарыахха наада эһэп. Уонна степенин эмиэ туруоттаран баран биһиэхэ кэлиэххэ наада, дьарыктаныахха наада. Ити ханнык улуустан ыйыппыттар эбит буолла? Улууһун суруйбатах, хомойуох иһин, аха, хас саастарыттан ылаҕытый оҕолору диэн ыйыталлар. Ото биһиэхэ ранняя помощь диэн эрдэттэн эмиэ били оҕо инник инбэлииккэ тиийбэтин туһугар сэрэтэр отделение эмиэ бар хэп. Онтон уже үстэригэр дылы, онтон үстэриттэн уон аҕыстарыгар дылы уже биһиэхэ кэлэллэр. Сөп. Баһалыста адрестарын диэбиттэр, бу хойутаан холбоспут көрөөччүбүт ыйытар буолуохтаах. Маныаха эмиэ хатылыххайын. Ате адрespытын өсүбүт Дьокуускай куоракка Сэргэлээхскэй шоссе онус километра төрдүн хэттис дии. Кыһалҕалаах дьоннор элбэхтэр. Сөп. Оччоҕуна эһиги ити эрдэттэн көмөдьүн үс сааһыгар диэри дьиэтииттэ. Онтон үһүттэн уон аҕыһыгар диэри. Оннук арааран дьарыктанар буоллаххыт дии. Оннук дьарыктанар. Онтон маннык оҕо кыра сааһыгар хоро түргэнник чөлүгэр түһэр ин диэн өйдөбүл баар дуу? Холобура эһиэхэ специалистарга. Бар булла дии. Төһөннөн били эрдэ хаҕылыыгыт дьарыгы эп оччонон үчүгэй буллайыттан. Эффега этэргэ ылы үчүгэй буолар. Күнэ Николаевна? Холобура, биһиэхэ буллаана биһи кииммитигэр манна үс эрэ саастарыттан буолбакка, ол инниттэн оҕо олох эһээхэй эрдэҕиттэн эбэтэр бу оҕо эрдэ күн сирин эрдэ кыратык эрдэ көрбүт буллаҕына эмиэ кэлэллэр көмө көрдүү. Онно биһиги бу ЛФК, массаж диэн элбэх көрүҥнээх специалистар үлэлииллэр, дьарыктаналлар. Биһиги кииммитигэр аны кинилэр бары силбээн дьарыктанабыт. Үтүө күннэн оҕолору олордон эрэ үөрэтэллэр дуу бу кииҥҥэ диэн ыйыталлар. Үтүө күннэн так биһиэхэ центрбытыгар кииммитигэр эмиэ общежитие үлэлиир хэп. Онно кэлэн били квотанан кэлбит оҕолору ыраах улуустары киллэрэллэр. Уочаратынан. Босхо киирэн олороллор, эмтэнэллэр, аһыыллар. Үтүө күннэн реабилитацияны сылга хаста ааһарбытын сүбэлиигитий? Бу реабилитацияны биһи киммитигэр сылга иккитэ ааһыахтарын сөп. Онтон саастаах истибэт киһи холобура эһигиттэн көмө ылыан сөп дуу, эбэтэр ханна тиийэр ордугуй? Биһи киммит оҕолорго диэн, ону подросток 18 састарыырлы. Ол да улахан истибэт киһи биллэн турар сурдолог бырааска, тон терапевт бырааһын нөҥүө сурдолог бырааска тиийэн наада болу ди. Тиийэн наада, онно по месту жительства, бile олорор сиригэр бэйэтэ эмиэ обращайсыгынан эмтениэн сөп. Сөп. Көрөөччүлэрбит олус элбэх ыйытыыларын ыытан эрэллэр, уһуруйа олороллор. Үтүө күннэн опека оҕотун ылыахтарын сөп дуо диэн ыйыталлар. Үтүө күннэн опека оҕотун ылаллар булаа дии ылаллар. Аха биһиэхэ ити мохсоҕоллоох оҕо дьиэтэ кэлээччилэр. Ол иһин эмиэ соцзащитаҕа квота ыланнар кэлиэхтэрин сөп биһиэхэ. Сөп. Тапталлаах специалистар бүгүн кэлэн дьэ сөбүлээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыларга хоруйдаабыккытыгар махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, кырачааннарга чөллөрүгэр түһэллэригэр эмиэ улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Өссө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ салгыахпыт. Эйгэ доруобуйа биэртэ салҕанар. Сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуһуу федеральнай уонна национальнай бырайыактар иилэринэн бары таһымҥа биир бастакы күргүөмнээх үлэ ыытыллар. Биһиги биэриилэрбитигэр эмиэ бу бөлөх ыарыыларга болҕомто уураммыт сөп-сөп кэмиттэн кэмигэр кэпсэтэбит. Биһиэхэ ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт, быраастар олус күргүөмнээх үлэлэриттэн булан, быыс буланнар кэлэннэр сүбэлииллэр. Кинилэргэ махталбытын тиэрдиэххэйиҥ. Онон бу салгыы кардиолог быраас сүбэлиэҕэ. Уонна бу сылаас дьыл кэмигэр уоттан, баһаартан сэрэхтээх буоларбыт туһугар биһиэхэ кэпсиэҕэ комбустиолог, травматолог, ортопед быраас. Уонна бу дьыл кэмэ уларыйыытыгар элбиир лор ыарыыларга эмиэ болҕомто уураммыт отоларинголог быраас сэһэргиирин истиэхпит. Онон биһигиннин бииргэ буолуҥ. Студиям нөмерин өссө төгүл санатабын. 8 914 279 22 62. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Лидия Прокопьевна Иванова, республикатааҕы кис нөмердээх балыыһа кардиолог бырааһа буолар. Үтүө күннэн. Семен Николаевич Алексеев, ожоговай киин үрдүк категориялаах комбустиолог, травматолог, ортопед бырааһа, Российская Федерация Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна Александр Сивович Ядреев, отоларинголог быраас, Российская Федерация Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына. Үтүө күннэн. Нұралы. Дьэ, кэпсэтибитигэр киириэххэйин. Лидия Прокопьевна бу сүрэх тымыр ыарыыларын иитинэн кэпсэттэхпитинэ. Чуолаан ити инфаркт туһунан буолар буллаа дии. Инфаркт сибикилэрэ хайдахтарый, уонуттан бу кини көрдөрүүлэрэ уопсайынан үрдүк диэн суруйаллар дии. Үтүө күнүнэн. Инфаркт диэн сүрэххэ хаан тиийбэтиттэн сылтаан буолар. Тымыр кыараһыныттан атеросклеротическая бляшка диэн баар буолар, холестерин хааҥҥа үрдүк буоллаҕына, бүөлүүр эбэтэр кыаратар. Ол түмүгэр инфаркт буолуон сөп. Биһи отделениебыт именно инфаркт уонна прединфарктный диагнозтара эмтиир. Основной сибикилэрэ диэн сүрэх диэки или түөһүн кэннигэр аһыйан, хам тутан, давилканан ыалдьан сөп. Уонна тыын тиийбэтэ буолар основной. От ити олох көрдөрүүтүнэн холобура инфаркт элбэхтэ буолар дьилэр дьи. Тиниэхэ холобура хайдах бастакы инфаркт кэнниттэн холобура хайдах харыстынар ньымалары сүбэлиигитий? Холобур уже инфарктаабыт киһи бэйэтин куруук көрдөрүнэ көрүнэ сылдьыахтаах, куруук анаммыт эмтэрин иһиэхтээх, кардиологка, терапевка учуокка туруохтаах. Онтон харыстаныы ньымаларыгар холобура эһиги эмиэ үлэни ыытар бөҕө буоллаххыт дии. Онуоха холобура тугу сүбэлээн суруйан ыытаҕытый бу инфаркт кэнниттэн? Уопсайынан бастатан туран чөл олоҕу тутуһуҥ диэн этэбит. Табахтан, аргыттан аккаастанан, аһылыктарын көрүнэн, активность, физическая активность баар буолуохтаах. Уонна тын көрдөрүнэн, кардиологка сылдьан бээлэрин көрүнэллэр, эмтэрин куруук иһэллэр. Отен кэтэн көрүгүнэн бу төһө хас саастан бу куттал үөскүүрүү улахан баар буолар? Эр дьоҥҥо биоһун саастарыттан үрдүк дьоҥҥо үрдүүр, чүөчэлэргэ биоһун бэстэриттэн. Ити чуолкай сыппыра да? Онтон инник статистика көрдөрүнэн оннук. Барыллаан ортотунан ылар да? Холобур, биһ отделениебытыгар биоһун бэстэриттэн алтан бэстэрэр дылы ну, больше оннук дьоннор киирэллэр. Сөп. Онтон атын ханнык хроническай ыарыылардаах дьоннор бу сүрэхтэригэр эмиэ улахан болҕомто ууруохтаахтарый? Сахарный диабеттаах дьоннорго сүрэххитин көрүнүнэн эбэһэт этэбит. Артериальный гипертониялаах дьоннорго быардара, бүөрдэрэ куһаҕан дьоннор эмиэ көрүнэллэр. Сөп. Семен Николаевич, дьэ, үтүө күннэн. Бу дьыл сылаас кэмэ түүннэ баһаартан сэрэхтээх буолууга биһиэхэ улахан үлэ ыытыллар. Маны кытары иһитимнээтэххинэ, бу бэйэҕит ожоговай киин үлэтин хамнаһын туһунан биһиэхэ баһаалыста сырдатыҥ эрэ. Билигин хайдах үлэ хамнаскыт баран иһэр? Ожоговой центр бүгүннэргэ юбилейын билэмни көрсөөрө сылдьар аһыллыыппыт 30 сыл буолар. Историятыттан кыратык кэпсээтэххэ маннык. 1993 сыллаахха городской балыыһа баазатыгар аһыллыбыта. Отделение термотравмы диэн. Онно буоллаҕына главный врач Николай Николаевич Васильев диэн. Маннайгы отделение сэбиэдиссэйинэн Божедонов Василий диэн киһи аҕалаабыта. Бу киһи оччолорго главный внештатный травматолог Минздрав этэ. Основной кинилэр сүүрэн-көтөн арыйбыттара. Икки сэбиэдиссэйбит буоллаҕына Никулина Галина Николаевна диэнтэ. Бу буоллаҕына эмиэ бэйэтэ заслуженный врач Республика Саха Якутия этэ. Бу буоллаҕына биһи республика соҕотох травматолог этэ. Ону таһынан үлэлээбиттэрэ РСФСР үтүөлээх враһа Иноземцев Олег Георгиевич уонна научнай руководителинэн профессор Илья Захарович Алексеев үлэлээбитэ. Наставник быраастар. Билиим балаана өссө кэҥээн сайдан ожоговай центр буоллубут. Бу 2 сыллаахтан уонна бу 2 сыллаахха биһэ отделением көрдөрбүтүнэн Россия 10 ахсаан иһигэр кииристибит ожоговай отделение. Онон көрдөрүүт улахан диэн эмиэ мин үөрэбин. Бу кэм устата ожоговай центр сайдан иһэр. Арааһынай хаҥа техническэй ньымалар туттабыт. Ити гидронож диэн киирбит эбит дуо? Онно буоллаҕына туох туох высокотехническэй тугу туттан эмтиибит. Онно саҥа туох реконструктивная операция оҥоробут. Урбестаах оҕолору бу буоллаҕына планом порядка ну хайын эрэ оҥоробут. Тоҕо кыһын наһана улахан буолар. Вот. Онно саҥа искусственное атомическое кожное покрытие туттабыт. Ол эмиэ үрдээн көмөлөһөр. Үлэбит элбэх манна биир чааска кэйэн эппэккин. Онтон бу хайын кэлбитинэн, халлаан итийбитинэн туох ожогалааччы элбэх. Аманнагитынан бу күн уота диэн бар. Ол онно эмиэ сыыһа туттан эмиэ ылаллар дьоннор. Ону баны диэн бunduk диэн этиэхпин баҕарым. Бу хайын туох оруок элбиирэ диэн эмиэ маннык туохтаах арааһына биричиинэлээх. Особенно бу кыра оҕолорго. Кыра оҕолор буоллаҕына бу тулалыыр эйгэни билэ билэ көрө сатыыллар. Ол иһин туппастар, айахтары уругаллар. Оны иккиһинэн буолла тоҕо маннык элбээтэ диэхэ бытовой техника айынна. Ону буолла биһи техника безопасности конечно андыр кыайан тутуспаппыт. Кэпсээбэккэ хаалап. Холобур үтүгү араарбакка хаалларан кэлэһэн ити баттаҕар иэллэн эмиэ маннык араарбакка хаалаалалар оны тутан иһин хайыллар. Ити основной причина ити уонна буоллаҕына чөл оҕо тутуох ханаада оччо эмиэ туох харыстаны бии көрүҥэ буолар. Ожог туһунан маннык этэр буоллаха туох ожог бэйэтэ түөрт степеннээх. Первый диэн бу таах просто кытарар, только ыайдар, но бэйэтэ восстановист буолар. Иккис степеннэ буолла кытарар уонна пузырдаах буолар, онтуота серозный содержимое. Тэстаха үрдүк бутахха. Иккис степен буоллаҕына бу туох пузырдаах, кыһыл уонна иһигэр хаан баар буолар, сукровиси диэн ааттыыбыт. Онтон үһүс диэн буолла тас тириитэ хоннон кэлэр. Ол аата туга бааһа көстөргө туох кыһыл эбэтэр буоллаҕына бледный кыһыл диэн. Ол аата бу үһүс степень диэн. Төрдүс буолла прямо до кости оннук. Онтон туох эмтээһинэ буоллаҕына бу биһи республикаттан хоҕутах отделение оройуоннары Саха республикатын баатын хайыыбыт көмөлөһөбүт. Онно буоллаҕына туох манныгы көмө диэн маннык эбэһээт тымныы уоха наада. Саамай под рукой туох илиигэ тута чугас тымныы уола. Онно уктаххана бу тымныы хайыр ыарыытын кыччатар. Мүлүрүтэр бу. Мүлүрүтэр, анжаха мүлүрүтэр. Онно буоллаҕына первый степень восстановить буолуон сөп. Холобур 200 эми кыччан сөп. Оны хорохто баажати сымыыта хоттоллар, ол сыыһа. Онно хайы ханада сразу скорый ыҥыры ханада. Тон скорый хуох боллаҕына туох дьиэһиэ туох баарына хоттуохха. Билигин холобура арааһынай маастарыйым бааллар. Туох аптечка диэн атыылыыллар. Итини этиэхпин баҕарабын. Оннук. Александр Сивович, биһи көрөөччүлэрбит эмиэ биһиэхэ хуруйан кэлэллэр. Онуоха ити бу сааскы кэмҥэ ордук ити лор ыарыылар элбиллэрин туһунан этэллэр сөп. Онуоха холобура ити бу аллергия ринита да буолуон сөп буолуо, гайморит, ринит, синусит. Итинтэн бу маннык бу ордук тыаллаах кэмнэргэ харыстанар ньымалар туһунан баһаалыста биһиэхэ сэһэргээри. Аты бу саас үксүн маннык туохха арахсар, сезон иһин арахсар, сайын, күһүн, саас иһин эмиэ ыарыыбыт кырдык арахсар. Дьыл кэмиттэн. Дьыл кэмиттэн эмиэ арахсар. То саас буола ити вирусный инфекциялар баар буолаллар, грипп баар буолар. Ол иһин буоллаҕына ол буоллаҕына осложнение биэрин сөп. Лор органнарга, лор органнар буолла киһи мунна, кулгааҕа, күөмэйэ, ол барыта анатомический чугас бааллар. Ол иһин буоллаҕына биир орган ыарыйдаҕына биир органыгар эмиэ осложнение эмиэ биэриэн сөп. Ол буоллаҕына оттон аан бастаан риниттаан баран синуситтыыллар, гаймориттыыллар. Ол гайморит баар буоллаҕына, допустим, отит да баар буолуон сөп, эстахиит, средний отит тоҕойдоҕуна иннэ сибээстээх анатомический Евстахия турбатынан. Оннуттан киһи мунна буола функцията диэн оттон защитнай функция буолта. Резонаторнай, онно халгыны киллэрэн кини сылытан киллэриэхтээх. Дальше аһардыахтаах трахеябытыр, бронхабытыр. Ол иһин буоллаҕына мурун отту бэйэтин функциятын толоруохтаах. Толорбот буоллаҕына ол уже киһи айаҕынан тыынар буолар. Оччоҕуна дьэ эмиэ фарингиттыллар, трахеиттыллар, ларингиттыллар аһа. Оттон профилактика туһунан эттэххинэ, оттон киһи иммунитета бөҕө буолуон наада. Онно буолуоттук, конечно, киһи чөл олоҕу ситиһиэхтээх, тутуһуохтаах, уонна аһа үөлэ эмиэ туох разнообразнай буолуохтаах. Онно буоллаҕына оттон дьиэтин иһэр куруук влажнай уборка оҥоруохтаах. Допустим, быыллаах дьиэ дьиэҕэ буоллаҕына инфекция, это вирус иһин хатанан хаалар. Ол иһин буоллаҕына дьоннор ыалдьаллар иннэ. Уонна проветривайдыахтаахын, ити ырааһынай туохтар бааллар, прибордар. Ону эмиэ туттуохтаахтар. Салгын сиигин билэ улаатта, ыраастыыр бар. Арый туох влажный воздух халгын буолуохтаах буолла диэбэт да. Наһаа кураанах буолаат эмиэ оччото суох. Оннуттан, допустим, буоллаҕына ити вирусная инфекция бириэмэтигэр оттон киһи эмиэ харыстаныахтаах, маска кэтиэхтээх, маска кэтиэхтээх. Допустим, ыраах киһи баар буолла киниэхэ наһаа чугаһыахтаах. Именно иммунитекка оттон бөҕөргөтөргө буоллаҕына оттон ити туохтар бааллар растительнай туохтар Ити муора хаапылатын иин алтын диллер. Ага. Аквамарис, маример диэн ити буоллаҕына увлажняющий. Эп киһи муннун иһин слизистайын увлажняйдыыр. Ол иһин буолааттан функциятын туохтуур була бөҕөргөтөр аха. А так ити иммунитекка буоллаҕына плоды шиповника диэн баар инниктэр эмиэ суох курдук иһиэхтэрин наада дьоннор. Оннуттан физкультуранан иин дьарыктаныахтарын наада более подвижная иин. Вот эти уулуссаттан кэлэн баран ити физрастворунан иин ырастаның дииллэр дии. Ити төһө оруннаах? Ити оруннаах аха. Киин, например, хим биир таһдьа иһэллэн буоллаҕына араана инфекцияны кытта туохтур буолар, охсуһар буолабыт да. Ол иһин буоллаҕына диэн иһэр киирэнген оттон ити долфин диэн баар, аквалор диэн баар. Уонна физрастворунан да уһуйуохха сөп. Ити оҕолоро эмиэ оннук киниэхэ сөп. Онто холобура ити устугуруутугар ити антибиотиктар эмиэ хаапыла быһыытынан бааллар дии. Бааллар. Итини холобура олус өр куттар хочо тоһоҕо болу дии. Ото, конечно, бэйэтэ бириэмэлээх, бэйэтэ сроктаах. Ону ити сосудосуживающие спрей диэн бааллар. Нафтизин, назол, ренонорум диэн ити элбэх хаапыллар. Ону кинилэр буоллаҕына киһи муннун аһаллар. Ону наһаа уһуннук тутуннахына буоллаҕына, онтукан буоллаҕына икки өрүттээх буолар. Ону уже зависимость буолан хаалар. Ол иһин ону хаапылата суох кыайан табыллыбат буолан хаалаллар дьоннор. Ол иһин обязательно аннотациятын көрөн неделяттан ордуга суох киһи туттуохтаах ити хаапылалары. Оны быраас анабылын тутуһан туран буллаа. Тутуһан туран аха. Сайын болоттон ити дьоннор буоллаҕына өтөлүүллэр. Ону ити уу киирдэҕинэ эмиэ уун эмиэ инфекциялаах буолла да вирустаах да буолуон сөп, бактериялаах да буолуон сөп. Ол иһин наружнай отиттар элбииллэр. Сайыҥҥы өттүгэр. Ол иһин буола итинэ или беруши кэтэн дуу, или ити туох бэргэһэ кэтэн резиновый дии. Ону кэтэн баран өтөлүөххэ сөп. Ити сайыҥҥы бириэмэтэр ити наружная отит элбэх буолааччы. Оҕолорго ордук эмиэ элбэх. Оҕолорго элбэх аха. Аны оҕолорун кэннэрэ буоллаҕына ити средняя тииккэттэххэ анатомический буолла туох Евстахия трубалара кылгас буолар уонна киэн оҕус буолар относительно. Ол иһин буоллаҕына кинилэр элбэхтик ыалдьаллар. Улахан киһитээр средняя отитынан иһин. Онтон үчүгэй эмтэммэтэхпинэ уже истэллэрэ мөлтүүр, хайыыр, уже инвалидизация барар буолла диэн. Олус наар харыстыһы дьахханаада дии. Харыстыха наада. Сөп, көрөөччүлэрбит ыйытылар тахтаан аһыаххайыҥ. Инфаркт эрдэтээҥи симптомнара хайдах буолуохтарын сөбүй? Сүрэхтэригэр отой үҥсэргээбэтэх дьоннор инфарктаан хаалаллар дии диэн ыйытар көрөөччүбүт. Онтон инфаркт диэн осложнениета буолла дии, ишемическая болезнь сердца. Онно тириэрдиэх наада билигин. Ону эрдэттэн сүрэҕэ ыалдьар, беспокой гынар дьоннор поликлиникаҕа тиийэн көрдөрүнүөхтэрин наада. Инфаркт буолбатын гына. Ол сүрэҕэ ыалдьар дуу, сүрэҕэ сыыһа тэбэр дуу, тыынын хаайтарар дуу, холобур, физическая активность, нагрузканы куһаҕаннык перенести гынар буоллаҕына эмиэ болҕомто уруохтаах. Онтон эрдэ резко миэнник приступуон сөп дии холобур. Отой здоровьебын дии санаабыт киһи эмиэ резко приступунан киирэн эмиэ сөп. Оннук редко буолар. Ну, ты вовремя эмиэ обращайся гынах надо сразу. Тулуйбакка. Скорый ыҥыран дуу, терапевт ыҥыран дуу тиийэн көрдөрүнэр ордук. Онтон холобура ити спордунан иин дьарыктанар киһи буоллун эбэтэр күүстээх үлэ кэнниттэн били уос кытыыта көҕөрөр дии. Ити туга этэрий? Исиннэ холобур акроцианоз диэн буолар һэм. Уос или мунну көҕөрөр дии. Халгын тиийбэт Үс муннук курдук. Аха, кислород тиийбэт буолан сөп. Тонна араастаах эмиэ бэйэтэ. Холобур сүрэх өттүнэн да буолан сөп, ханнык эмит порог, например, эбэтэр тыҥа өттүнэн эмиэ ыарыы буолан сөп. Дыхательная система. Ол оттон төрүтүн билиэххэ наада буолла. Эмиэ куһаҕан буолла дии. Эмиэ көрдөрүөххэ наада кэмигэр. Сөп. Үтүө күннэн үс ыйдаах оҕом муннун түгэҕэр мэлдьи сыҥнаах буолар. Бу туга диэн сөбүй диэн. Аха. Ити оҕолорго буоллаҕына туох диэн бар. Аденоида диэн бар. Миндалина ол буолан носоглоткатар баар буолар. Ол улааттаҕына буоллаҕына инник туохтаах выделение баар буолуон сөп. Уонна оҕо үчүгэй тыыммат буолар. Инни эмиэ стадиялардаах, түөрт стадиялаах аха. Ону кэнники стадиятар вообще оҕо кыайан муннунан тыыммат буолар, уонна айаҕын ата иһиллэр буолар. Ол аттаҕына буоллаҕына даже туох төбөтүн скелета уларыйан сөп. Уонна кэнники буоллаҕына үөрэххэ киирэр эмиэ хаалылаах буолуон сөп. Ол иһин обязательно иһинниккэ детскай лорга көрдөрүөхтээхтэр. Оттон бастакы иккис стадиятар була эминэн эмтииллэр. Үһүс, төрдүс стадиятар уже атаан тыыма була уже эпэрээсилээн эмтииллэр. Наркоһунан иин оҕолор. Ити обычно ити кыра оҕолорго баар буолар. Онтон чолаан те аллергия ринита диэн эмиэ ордук тарҕанар диэн саас. Онуоха эмиэ муну өрүү бүөлэнэ сылдьар курдук буолан хаалбыт. Итиниэхэ холор ити араас эмиэ хаапалларын киһи бэйэтэ эмиэ ылан туон сөп. Онуоха холоро туох ханнык сиһилии оҕус сүбэлэри биэриэҥ этэй? Это аллергическая ринит ити обычно туохха буолар. Отко, маска тыллар бириэмэтигэр буоллаҕына араанай суруктаах буолар. Онно буоллаҕына оттон араанайда киирэр. Допустим, туох буолар? Муннулары бүөлэнэр, насморк курдук буолуон сөп, выделение, ытырдаллар. Ол дьоннор булар, допустим, бээлэрэ эмтээх буолуохтаахтар. Антигистаминнай диэн противоаллергическай препараттар бааллар. Оннуктары туттуохтарын сөп ол бириэмэҕэ. Уонна буоллаҕына муннугар эмиэ туох специальный спрейдер бааллар. Аллергия утарыта, аллергодил диэн баар, гормональный спрейдер бааллар, Назанекс, Авамис диэн. Ол оннуктары туттуохтарын сөп. Оннуттан чуолаан аллерголокка көрдөрүөхтэрин наада. Онно буоллаҕына дьэ анализ оҥороннор, проба оҥороннор уже тугун туохха аллергияларын билиэхтэрин сөп. Уонна аллерголог эмиэ тустаах эмтээһини ыытыан сөп. Вот эти антигистаминные хаапаллара чоҕун эмиэ. Кэмэй хохтуттар олох бобуллар булла ди. То эти обострениетин бириметер тутуха хап. Эти наха сосудосуживающие куду ботахтар. Арыятын действиялахтар. Үтүө күннэн золотистый стафилококк туһунан баһаалыста кэпсиэххит туйун. Оттон киһи муннугар көмөйөр хим бир определенный микрофлора бар болар. Хайдахтан стерильный болбат. Ону болла эти хороҕор буоллаҕына патогенный стафилококк диэн буолар. Уже туга буоллаҕына кэһиллээн хаалар. Наһаа элбэх буолар уонна ыарыыны ыҥыран сөп. Аҕалыан сөп. Ол иһин буоллаҕына итинниккэ уже эмтэнии бараллар. Стафилококк утарыта. Сөп. Бу ыам ыйын сүрбэкки күнүттэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона биллэрилиннэ. Биһиэхэ баһаалыста Семен Николаевич бу үрдүк таһымнаах операциялары оҥороҕут, көмөнү оҥороҕут. Ол чааһынан наставник быраастары ааттатылаатыгыт. Уонна бу харыстанар ньымаларга өссө ити ордук кыра оҕолорго чуолаан эттиҥ дии. Аха. Маныаха бу көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл баһаалыста харыстанар ньымалары этиэххэ эрэ. Онто кыра оҕо сүрдээх улахан вниманиены көрдүр. Кыра оҕону постоянно хараҕын далыгар көрө сылдьыахтааххын. Иккиһинэн буоллаҕына ити туох итии предметтэри уонна итии ууну иһин үөһээ оҕо илиитэ тиийбэт сирэ уура сылдьыахха наада. Тем более электроприбордары оһохтон иһин тэйиччи тутаатыахха наада. Итини тустаххатыттан оҕо травмаламмат буоллаа дии. Ити ордук итини таарыйан киирэллэр дии. Сөп. Онтон оҕо те итини таарыйаатын кытары маннык араас эмиэ спрейдер бааллар дии. Аха, ону туттар төһө сөбүй, сыһаный? Ол мин өссө төгүл этэбин, хаамай главное ожог ыллыгыт, сразу тымныы ууну эбэтэ тымныы уһукпа хоттору тымныы илиитэн баран тутаҕын. Ол аньаха көмөлөһөр тоҕо тымныы туох ыарыытын кыччатан бастакытынан онно эппитим курдук первый степень онон төптөрү восстановить буолуон сөп, иккис первый буолуон сөп. Ол ол инниттэн. Уонна сразу бырааһыҥҥыры ханан школа. Вот эти арыына нин сотор? Ол ол арыына сотор сыыһа. Тоҕо диэтэххэ арыы буоллаҕына основата арыы ол тириини тыыннарбат, салгын тиийбэт наоборот ириҥэрэн таххар. Билиин буоллаҕына хаҥа туохтар бааллар, маастар бааллар, уонна растворимый либомокол, лиатол иҥ диэн. Оннугу туттуохха. Уонна кратковременный спасатель диэн эмиэ туттуохха чараас бааска. Сөп. Уонна Тобожоговай киин олус улахан үлэни республика үрдүнэн ыытар. Кини соҕотох киин буолар бу биһи Сахабыт сирин үрдүнэн. Онон 30 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн өссө төгүл бу бары быраастары, наставник быраастары аҕардалиибит биһи Саха телевидениетин аатыттан. Уонна үлэҕитигэр олус үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө ыйытыы баар. Көрөөччүттэн диэтилэр. Сөп. Мин оҕом 16 саастаах, аха, сүрэҕэр окнолаах, онтуката билигин даҕаны сабылла илик. Ону хайдах эмтэнэри сүбэлиигитий диэн ыйытар. Бастаан 16-лаах оҕо буоллаҕына педиатрга барыахтаах, онно УЗИ сердца регулярно ааһахтаах, сылга биирдэ иккитэ. Аха. Ону ол размерыттан, онно ханна баарыттан көрөллөр. Хирургия да буолуон сөп, эбэтэр консервативно дальше веди гынахтарын сөп. Ага. Ону педиатрынан через обследующий гынахха наада. Онтон биир көрөөччүбүт ыйыттар, нитроглицерины ханнык түгэҥҥэ биэрэр сөбүй? Нитроглицерин таблетка либо спрей болар, как экстренная помощь. Сүрэҕин резко приступ киирдэҕинэ, кини обезболивающий курдук буолуохтаах сүрэх тымырын кэҥэтэн. Ону сүрэҕэ ыалдьыбыт киһи резко ыарыйдаҕына, ону под язык биэрэбит. Давлениетын кэмнээн баран, сүүстэн кыра буоллаҕына биэрбэппит. Например, сразу скорая ыҥырабыт. Ол да суһал эрэ кэмҥэ. Суһал кэмҥэ те как экстренная помощь эрэ, нитроглицерин. Ону үстэ туттуохха сөп. Каждые 5 минут. Он, ити максимальный, онтон скорая күүтэҕит ыҥыраҕат Сөп. Онтон түүн утуйа сыттахпына те сүрэх күүскэ тэбээһинэ ити туга тиэн сөбүйдүн ыйтар эми көрөөччү. Кинне сүрэх тэтимин ритмин ыһыллыыта буолан сөп. Ону эмиэ через ну, терапевт туу, кардиолог туу тиийэҥҥит көрдөрүнүөххүтүн наада. Холобур, араастаах буолан сөп. Сүрэх да өттүнэн бэйэтэ первичная аритмия да буолуон сөп, эбэтэр ханнык эмит атын ыарыы вторичнай признака буолуон сөп. Сүрэх түргэнник тэбээһинэ, сүрэх ритмын ыһыллааһына. Кулгаах тымныйарын үрдэрэри хайдах харыстаныахпын сөбүй диэн эмиэ көрөөччүбүт ыйыппыт. Оттон ити саас ыйын туох син тымныы буолар, уонна тыаллаах иһин буолар. Ол иһин буолла киһи оттон бэргэһэлээн наах илиэхтээх буолла дии. Харыстанан наһаа чараастык өйдүө уохтаах. Билин оҕолору көрдөххө оттон чараас бааты ыһыллаллар. Ол иһин это, конечно, тымныйаннар ыйдаллар. Оннуттан обычно туох буолар? Киһи кулгааҕа буоллаҕына муннунан киирэр. Үксүн тоҕуһун бырыһын инфекцията ити Евстахия трубанан киирэр. Ол иһин буоллаҕына насморктаах иһин буоллаҕына уже насморы эмтиэхэ наада. Онно туох противовируснай препарат иһин бастаан иһиэхтээх. Дьоннор була кыратык сыыстараллар. Сразу антибиотик үрдүөр түһэллэр. Онтукан буоллаҕына вируска иһин биир туохтаабат. Көмөлөспө кыайбат вируһу. Ол иһин буоллаҕына противовируснай препараттар Өссө биир ыйытыга баар үспүйдүөхпүт. Танзилиты операциялаан эмтэниллэр дуо диэн ыйыппыт. Танзилит буоллаҕына эмиэ туох буолар? Хас да формалаах буолар. Допустим, туох кыра форматыгар буола киһи эпэрээссийэлээбэт, просто тугунан консервативно эмтиир. Танзилор диэн аппарат баар буолар, уонна иммунопрофилактика, витаминотерапия. Оттон танзилоктомияны, допустим, наһаа часто ыалдьар дьоҥҥо эбэтэр атын органнары уже оҕустарбыт буоллахтарына, ревматизм, артрит, сүрэх ыарыыта баар буоллаҕына эпэрээссийэлэнэр. Тыкталлаа быраастарбыт бүгүн кэлэн дьэбиһэхэ сөбэлээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыларыгар хоруйдаабыккытыгар махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн кэпсэппит тиэмэлэрбит эһиэхэ кэрэхсэппит буолуохтаахтар диэммит эрэнэбит. Кэлэр биэриигэ эмиэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ.